гьал моцӀазул хӀурмат цинги тей, гьелда кантӀун рукӀинелъун. Цоги гьадинаб хӀадис буго. Савбаница бицунеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لأعلمن أقواما من أمتي». Дида унго-унгоги лъала дир умматалъул гӀадамал, «يأتون يوم القيامة», къиямасеб къоялъ рачӀине руго, «بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا». Къиямасеб къоялъ рачӀине ругила гьадал Тигьамат Маккаялъул мугӀрул гӀадинал чӀахӀиял гӀемер-гӀемерал лъикӀал гӀамалалгун. Гьанже щиб гьабулеб Аллагьас? «فيجعله الله عز وجل هباء منثورا». Гьал рихьизе кӀуди-кӀудиял рукӀарал гӀамалал гъозул, лъикӀал гӀамалал, Аллагьас гъол гьарулила гьородахъ араб хӀуралъул мисалалда. Киналго нилъеда бакъ речӀчӀараб мехалъ бакъул чӀоразулъ бихьула хӀур, щибниги пайда гьечӀебха бугиланги абизе бегьулареб жо. Гьагъа мисалда гьарулила гъозул гӀамалал. Гьеб мехалъ гъов Савбан асхӀабас абулеб: «يا رسول الله، صفهم لنا، جلهم لنا», я Бичасул Расул, сифат гьабиха нижее гьел гӀадамазул, бице нижее гьел чагӀазул. «أن لا نكون منهم», нижги гьездасан ккечӀого рукӀине, щай гьеб гьедин гьезул гӀамал хвезарулел? Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أما إنهم إخوانكم». Гьел чагӀи руго нужер вацал. Гьел чагӀаз нужецаго гӀадин какалги рала къаси рахъун. Гьез лъикӀа-лъикӀал гӀамалги гьабула гьез. «ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها». Кинниги гьел чагӀи ругила, жал Аллагьас хӀарам гьарурал жалазда аскӀор жалго цохӀого хутӀараб мехалъ, гьел хӀарам гьабурал жалазул хӀурмат толел. Гьаб жо нилъ хӀинкъизе ккараб хӀадис, диналъул вацал. Дуца кӀалго ккоге. ЦохӀо кӀал кквечӀого те бокьани Ражаб моцӀалъул, ШагӀбан моцӀалъул, амма адаб тараб жо гьабуге. Гьеб лъикӀаб, гӀемер лъикӀаб буго гьалдаса. Дуца жакъа кӀал ккуна, гурищха, дида цебе бихьараб гӀадин, метер дова переводалда гьекъолев вуго. Гьеб жо данде кколаро, диналъул вацал. Лучше гьеб жо гьабичӀого те, кӀалго кквеге, амма адаб цӀунизе хӀаракат бахъе гьал моцӀазул.